Urdu maze yiánore de asé uggwá moloi sáb fánla híba iye de asé tarjoma gorí diye, cúkuriya Molana sáb, ziyán buzái diyo, Urdu one eddur fakka gorí no buzír. Baharhal buzái diyo de maáni, kintu kissú maáni tulíbolla saidde, buzíbolla koume buzí fare fano. Kiyólla héçe yó kúli no hoó, buzái diye de báiye yó kúli no hoó, ó dinor icára goijjé, din íbar tarif goijjé, ar Rohingya koumor hímmotor de asé ítara dam diye de, mani tarif goijjé de, endilla de házar. Ó din híba honnúa en hoité gile, íba moloi sábe yó kúli no hoó, óre yó kúli no hoó. Tóile 2016 óite de asé, moidanor maze zibáye hókolla bóli lorer, íbare dahái diye diya. Añí buzí de endilla. Kúli hoité gile íbare dahái diye diya nora. Íba óile honnúa Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah sábor, ARSA party ziyán goijjé, yián bahaduri koumor. Yián añára dam de, yián solot gorí, hoiyé de bútore. Íbar hotá yián buzá zar. Ar onno dilla bái, onno dilla buzíleo buzít faro. Toi aijja de asé, koumore foila military hókumote genocide goijjé. Dusára motto Moge yó genocide gorí baade OIC torfóttu de statement yián neladde. ARSA, mani ARSA party ye íbare dam di, íba Rohingya koumor de asé takot, ítara de asé bahaduri deháiye, yiánore añára mani salute gorí en hoitó saádde ri. Thík asé? Lekin yar age Thailand or maze naki hoçé uggwá boitók boicíl de héçe, hé, ARSA re terrorist buli hoiyóre ziyán statement nelaiye ítara, yián hontí OIC nelaiye. Fura Rohingya koumore hoóidde, tuáñra bekkúne hoóinno. Amerikattú yó no hoó, ARSA party hoódde íba terrorist buliyóre, honó OIC ttú, ya, United Nation ttú yó no hoó, ICC ttú no hoó, ICJ ttú no hoó, honíkkattú no hoó. Honó Yahudi Nasara decóttu, honó court kasárittú, ARSA hoódde íba terrorist party no hoó. Hoiyé de hone, ode ya ze tarif goré da, OIC torfóttu. Hítara, ARSA hoódde íba hóraf party, terrorist party, ítara hoóil diye. Te aijja mottó ítara íba tarif gorér. Fura Rohingya koume ekkena ítara OIC hoódde ziyán 57 dec asé, ítarar hotá iín ekka fúno. Ítara nize baze hoóidde íba terrorist group, aijja íba tarif gorédde óile, iín ki hoitám, eçé honó juab asé niya? Toba de borbat gorí baade, toba de borbat gorí baade, OIC torfóttu zibá Rohingyare ARU banai diye, íba de tonzim híbare toba goríbolla goijjé de, ARU hoódde íba yó Rohingyalla aijja ki goijjé de dahái faijjé no sosai. Result ek daháito hosai. Íbar goille ham beci gorí rang gor. Foila cúrut accíl, íba duniyattu fúrai giyé goi. Íbar bái aiccé, íba yó hotá yián hoódde, ham beci gorí. Aijjó ham beci goródde to ekkán ham. Rohingya koumore bálai dahái faijjé né. Zibáre OIC torfóttu banai diye, ARU Rohingyar íbare. Íbare hás gorí banai diye dudda, ARSA re toba de borbat goríbolla. Aijja moto party íbar tarif gorér hoilé, OIC re ki hoó za? OIC hoódde tonzim íbar ki hoó za? Íbar ki hoó za, fura Rohingya koume hoó, añí no hoiyúm. Ei hotá niloi de Rohingya zubanor maze ekkán mesal asé. Añí de asé añcí yó fari, mati yó fari, oinno OIC hoódde, e OIC, Islami doula, 57 doulare thélte, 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 óde Rohingyar ARU. Zibá OIC torfóttu banai diyé de, Rohingyar hók loibolla buliyóre, tará théngor uore, tará bót diyóre hók loibolla. En hoi banai dil de, ARU íba ye OIC re thélte, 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 akérottí, e OIC diyóre hoó bái de, ARSA hoódde jomaat íba terrorist group en hoiyé de. Oinno honikka no hoó. Na Amerika hoiyé, na United Nation hoiyé, na ICC hoiyé, na ICJ, honikka no hoó. Terrorist buliyóre. Ítara ki hoódde, ítara hókolla loredde hoódde. Lekin hoiyé de hone OIC, hoó bái de hone ARU. Aijja hé OIC ye, hé, híba tarif gorér hoilé, ítara noiya ekkán step loi de asé, baki asé de inore toba gorí dibolla no, no hotá. Rohingya koume gom gorí buzíyore hotá gín cúndor gorí hoiyó. Ere zibá Moulana sáb, zibá torjoma goijjé, añí íbar hotá loi, íbar icára loi hoidde. Buijjó né? Añí Urdu no buzí. Añí Urdu no fori, no zani, añí kiccú no zani. Alif be no zani añí. Lekin Moulana sáb zibá torjoma gorí diyé, íbar hotá loi hoidde. Icára híbare dehái didde. 2016 óite Rohingyar bahaduri íba dehái dar, honikka no dehá. Buijjó né? Zibáre, ya zará tarif gorér OIC, ítara terrorist buli hoiyóre yar age de asé elan goijjíl de asé. Terrorist buli hoi elan goráiye de hone Rohingyar ARU. Zibá OIC torfóttu ya tarif gorér de ya, ítarar torfóttu banai diyé Rohingyar hók loibolla, ítara hók no loiyóre ki goijjé de, íbare toba gorí diyé de. Aijjó foijjonto ítara cók forar maze íbare toba gorí dibolla. Aijja moto tarif gorér hoilé, ya zettór maze Belguli farottu ye, ya tarif goillé onne ham. Rek hoó sai, ya tarif goillé onne. Naki ítara golti goijjé de yián dehái didde, duniyar muúntu aní didde. OIC ye golot goijjé de yián sobut or. Statement yián, zodi ARSA r ikká zodi ítara tarif gorí ar icára gorí hotá hoiyé de óile, OIC ye yare goijjé de bekkún golot, bekkún bekufai. Hé, bekkún golot, bekkún bekufai de yián sobut gorí de no óibo. Ítara golot no goré. Aijja moto tarif goré de óile, aijja moto ARSA party tarif goré hoilé, ítara ARSA party añára to lage de óile ítarattú. Hé, age goijjé de ARSA r hélaf bekkún tará golot goijjé de yián, yá sobut gorí de, tarár hotá to yián nor. Yián nor, fura Rohingya koum ekkán hotá buzí ar insaf gorí hotá, hotá kán. Baki mumkin aró ki ki fúna fúna.